D'Diskussiounen iwwer den ëmstriddene Kaf vun Date vu méigleche Steiersënner heefe sech. No Nordrhein-Westfalen a Baden-Württemberg huet och elo Bayern eng Offer fir eng Steiersënner-CD kritt. An d'Sich breet sech scheinbar och elo op Lëtzebuerg aus. Hei hätten däitsch Clienten sech nämlech der Steierhannerzéiung op Lëtzebuerger Banke schëlleg gemaach. Alleng aus dem Grand-Duché sollen d'Date vu méi wéi 1.000 Clienten op CD ugebuede gi sinn. D'Mallorca-Aventure ass net vu laanger Dauer fir de Lëtzebuerger Cyclist Andy Schleck. Hie wäert nämlech net bei der Mallorca Challenge matmaachen, déi e Sonnde starte soll. Wéinst enger Tendinite um Knéi huet de jonke Lëtzebuerger Vëlosprofi missen opginn an ass e Sonnden erëm op Lëtzebuerg zeréckgereest. D'Péng am rietse Knéi hunn den Andy Schleck an d'Ekipp vu Saxo Bank dann och éischter virsiichteg gestëmmt. Dowéinst ass de Vainqueur vun der Course Léck-Baaschtnech-Léck an den Zweete bei der Tour de France zu 5 Deeg Rou verdonnert ginn. Bei enger Explosioun an engem Elektrizitéitswierk am US-Bundesstaat Connecticut sinn op d'mannst 5 Mënschen ëmkomm an 12 weiderer blesséiert ginn. D'Ongléck wier wärend enger Prouf un enger Gasleitung geschitt, sou de fréiere Buergermeeschter vu Middletown. Laang hätt och Onkloerheet iwwer d'Zuel vun den Affer geherrscht. E Spriecher vum Middlesex-Spidol zu Middletown huet gesot, beim Ongléck kéinte bis zu 50 Mënschen ëm d'Liewe komm sinn. En Aenzeien huet bericht, no der Explosioun hätten iwwerall Mënsche geleeën.